Wari Sapuna tabinabagidmk taramna ookchari. Loinana aibagi maikaidagi thamlakpa wafam amatang ningsingjari. Wari asi hingliba natraga leikidraba kana amataga mari leinajade. Manaba matang yauraklabasu madu coincidence oigani. Aibagi wakhalgi kalpana amadagi khut thajaba oibana asoiba aranba kaya yaurabasu nungsijaraba listener singna pukchel chauna ngakpinaba haijari. Lobirasi aiba wakim PHUNDREI SAKLOTPI THAWAI mi wari asigi mga subatangka madu loirapa matung laywa ama sonduna khurumi amaibi kunti adu yum aduda amuktang yenglamduna nokphet tawramlaga chatkre phaklangda napsindun leiribi rinadu amaibi kunti chatkibaga masu fatthoglaktuna amaibi kuntina phomjilnaba mafam aduda sangsillaktuna khuru kunthaduna phamtharai aduga machinda karino khar swari karino hujikidaba daiwasu yamna solambani saphuduna karigi phomlamliba aibu hekta khogairaga yengmasirane hoida hekta khogairaga yenglage wahi kharasi machinda sonduna amaibi kuntina phomjilamba leibaktu makhut aduna khogaiduna yenglagi khanna yamna wana khogairi asum khogaibana ngasai phomjinkiba chapu adu ure rina ngakchanana chapu adu da yenglaga paige tawringai kanagumbi ama mitmang da samkibagum mami sami uri rina matunglom da mamaidu fat onthoraktuna akoibadu yenglai adubu kana sulairamdi rina sapu adu paikhatuna chetna kisilamba cherangdu hangdokli tanjaduda matunglomdagi akibagi khonjalda nupi amana hari nupi macha karigi aigi yaibi thawai adubu maikai khangda hundoke khali nang halo haibra rina kithik kirum tauna ithak thak nari kanano nang kanano saudabi na sagenge karigi na saglolino SAKLOTPI khonjel tamaktari binupi adu rina na lepliba khongpham adudagi khajik handoktuna soai launa thoglakli binupi asiba thawai ni amaibi kunti ki manakta mayamna tareng leibi tawduna tamthibi sahing chabi phut nupi amagum ohin kibani nupi asi kuchumoi mamiti ngauruk ngawi masam sangi joy launa tai amuba phijol seli maya chaurup tawi hek yengbada akiba phawi madu ubadarina kibana maklak nikle khangprek hek khangi khonjal kalapna ima haina lauraduna makhut pairiba chaphu adu langthoklamduna imung tamna sensenki saphu adusu nung amada tasin kimana machet kaire rina mapangi thongdu gam launa thingjinlamduna magi kada changlatuna phamungduda hipthari mapanda leptuna lehuribi thawai adusu lau khongduna thong adu thilai thonghango thong sang haibane asi haiduna thong adu dang thili rina kibana waga amata ngang ngamdre masa pumbadu cheng khaibagumna inik nikle subliba phaijup aduna masa pumbadu kupsinduna waga ngangdabi tuminna suksinduna leiri thawai adusu sawbuna mai hore leplambadagi swai launa mangkhiduna rinagi kaduda swai launa thuglai aduga rina na hipliba phamung adugi kok oirapna thamliba table du makhong aduna grong kaukthari phaijup suptana leiribi nupi adu khangprek gi khangna mangaktu leithoktuna yenglai mi leipati odi leimai tuda ta dun leiriba table adudi ure rina na asum yengdun leiringai kangkhadagi kok launa thilai rina pabung haiduna leimai tuda onthari kibage mayaina mamit anidusu uisinkhre rina leimai tuda phamduna leiringai maring chum aduda tap launa pairi handak surina khangprek khangna lauri ima babung ima asi haiduna laurak pani
Ningaidana tumliba mama mapa anidu machana laurakpagi khonjel lu taraduna hathu hathu phamung adudagi kumtharakuna machana pirinagi kada ipa pakhatna changlai machana pirinana angaubi amagum leimaiduda phamlaga kaplaga leirambaduda mama mapa anidu ngakchanana tapna hanglai mem isa thoi kaidorage isabo ha si hayoba mamaga pabungada Rina mama mapa anida chetna konsilai Sagel machaki makokta nungsina nan thabiduna hari bem kaidorage isabo ahing sida nangna toram sibo karino se pabungda hayo se Rina kaptuna mama mapa anida yengduna thokiba wari pumbadu chaurakpa ama liduna khanghali Rani Sagel Ngakna mangaktu nomduna masabu mathada chetna konsin biduna Saghen hari Oh amai bi kunti magna aigi yumda khangani amai bi kunti nangsu Saghen haina kari tawbung ngambage haibado nangsu namit thitna yengo Sagel wahi kharasi machinda sauna solai Rani su mapuroiba Sagel ki maram chat phajana khangbanina Sagel ki asaubudu phathabu oina wahi khara hairi akhoi babong amta tapta kwase ahing sida mina ukraga phajaba wali isa thoi lao imanga changase akhoi babong changase asi haina duna mapa mama macha ahumdu imungdu da changlatuna pothana krai ahingi pung ahumukta silakba adwaidani Sagel khoigi yum adugi tin mathak aduda grung grung chenduna layam singtu harau tayamna sanari amuksu phan phan chongduna khek lauduna kapnari layam singtugi maraktagi khara pikpa thawai amana tin mathak tudagi phan launa laimai tu chongthari hausi phan launa chongthakibagi makhol du Sagel taraduna mamit anidu phak phakladuna tin mathak tuda miteng thamlai Sagel na yengdun leiringai midmangda mami sami gumna thawai mangana noktuna mamit khana yenglibtu ure Sagel pisum anidu suksinduna yamna munna yengli adubo Sagel di kirubu tawdi thawai manga adusu makutta nungjreng paiduna tin mathaktuda joy joy launa chaidun sanakrai matawdu Sagel wakhalda khanjai kari matawno Masi ay imit sida uhan biriba mayam sibo nung sida ngan kisano amay bi konti ki manakta hayeng magchatuna wa chapchapa mangang naruke Sagel wakal da khandun leiringay maitay ki inat ki pijol setuna layam singdu jagoy sari amuksu akibagi saktam onduna laymay tuda paitharak kari sukhanda leiramba Sagel tu akiba phawre tanchatuda musi musi ngalamba thawmay tu muthokre Sagel khangprek ge khangi magi loina birani bo haudok lasida haina amuksu khalai adubo haudok larogi khalai maramdi karigi makhoiti nupini kigan thibini aduna wafamsi mana hairabadi pakhatkini khanna haudok tabani Sagel manakta thamliba table aduda makhut nama lithoktuna makhet adu ma dun thiri adubo phangdrei Sagel na makhet thiribadu lai singduna di ure layam singdugi maraktagi khwaidagi hingchabi amana Sagel gi makhut khudangdu tap pharai Sagel makhut pairak baduda lawai luton satkre masadu khirum khirum tawbudawna tukhong singdu chap chap yumkhalai adubo Sagel di nupa oibanina kirabasu maringjen kalai masu upai ama thiduna makhet tu thiri mani mariba aduki na chek oirapna leire makhet adu Sagel makhet adu tap paikhatuna kheli mai aduki maingal tuda layam singdu kiduna mafam adudagi mangkre Sagel mai adu thawmai aduda chukhatuna machinda murum murum soli khangbra hingchabisa hojik yengse Sagel agi thongna lingjel masi pumnamak amai bi koti nangna loina sinma ngakani adun nangsu aina laman soidan khungkini Sagel
wahi kharadu machinda murum murum soladuna tumthakre ayukki matamni sakhel mi kana sohongna dringai cycle ama thoduna amai bi kunti gi mayum tamna chatkre Rina Rani makhoi ani tu tumba hugalaktuna brush tawruraga imungda changlakpada mapuruiba sagel leiramdabaduda macha nupi Rina bu kauraklami Sathoi Sathoi launi nangbo Rina mangol dugi chidaida phak ama thaduna phak adugi mathakta phamduna lairik paduna leirambani Mama Rani na sakhumdagi kaurakpagi khonjel adu taraduna imung lomda chensilai aduga Mama Rani da yengduna hari Ima kaidorge adu kana kauridubo Hey nakoi pabungdu leiramdremi Ha Ima nakoi pabungdu amabi kuntigi manaktaga sakhisalo Hoine adugi ni imana pakalibase madugi amabi kunti du yam phatabini lai sanabi nupini ne Yengoi, imam ti yeng khiye, nang sa se longkhalamo, ay thuna laki. Hoy ima, asi haiduna Rina chadu loli. Mama Rani su hatu mapuroi bigi manakta chatkre. Somda sakhel amai bi kunti gi mayum yaurak laduna sumang duda leptuna khara sauna amai bi kunti bu kawi. Yum se bu kana lege, amai bi kunti lebro. Ho yum se kana lege, ta di ne ni kauri se. Yumduda leiramba angang nupa macha ama thoglukuna hari Tasel law kakhalo sida phamse Sakhel khara sauna he angang ai sida phambala kunate nase lebra nase di akhoi sedi ngarang dagi halakti moirang dagi nupi amana lawba laktana satki kaigi oiribano Tasel he angang nangna di khangaroi nase mi phatabi Midi mi manpi, midi natabitu, madu laglaga, ay lami hay na nang nakaratamo. Kaino tasel na, ay ko isye da adong mawado hari dubo. Ay ko isye na tasel ko da, kari THAWAI Tawram bahay bubu, na siya patabitu na ay ko yumdo da, patabal layam mamatazilam do na, hausik ti yumdo laybang mdreda na, amay bi uining ladi, pasana oyo hayo. Natrapati, ay gikuta THAWAI thani hayo, ay siyale. Sakhel, sauna, wahi karadu hayram do na chatkre. Lambi dani Rani amadi Sakhel makhoi ani do thengnare Rani ipa pakatna Sakhel da yengdun hari Khoi babung amai bi kunti ge songna rai do madugi mai bi do tawgi da ngamari waga yam kana haibirunu ko Sakhel magi loina bi Rani na hairakli bo wadu da mamitu phaina yengduna khonjal kalapna hari He mama karinu nang ngangai budbo ma sumana ngamba toroksano Aisu ay nang matawgani. Masidanang kanimti yorkano. Rani, Sakhel gi wadu da masukum lai. Karino mo ko'y babong. Ako'y babong na ay ngonda sanggal pirak ni bito mo. Ay ita yaujara roida. Napana sana panikan bado adum tawbiro. Rani, wahi karasi Sakhel da hayram do na chatkre. Sakhel su magi thokpa lon do na saikan du thau do na mayum tam na lai. Rina makuta cha glass ani paiduna mangol adom da puthore Sakhel Rani makhoi ani su mangol adugi chidai da phamduna cha du thakli Asum tauna numit adusu tasilakle Numidangki chak ising tokluba matung makhoi gi kada changnaraktuna pothanakre Adubo Rina di thenglaba adu fawa tumdaba makhai magi kagi akoibada Thariba sofa adu da phamduna lairik pari Thabalgi menglaba hingduda yelare nungsiba leinamda thabalai magi nungsiba leinam Rina thabalai leinamduda lairik pari badu na changdre Thongnau adu hangdoktuna thabalai pambi duda yengli Rina thabalai pambi duda yengduna leiringai kanagumbi sakhangdabi nupi ama phi ama induna Changkibadu ore Rina ngakna machinda soli kanano side amai bi kunti ki lai ga oira jalani mi sumali lai sumali yeng luragana kari torpa yeng dragana kari kale chei kandre sei haidu thokladra nei bo lai di makhong pande haina bani asidi makhong pali mi oiramni
ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤ ꯏꯜꯂꯣꯏꯗ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯔꯤꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯅꯥꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯔꯤꯅꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯁꯝ ꯆꯣꯏꯖꯥꯏꯅꯅ ꯇꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯅꯥ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯇꯨ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯔꯤꯅꯥꯗ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯐꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯌꯦꯛꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯔꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯅꯥꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯔꯒꯕꯨ ꯔꯤꯅꯥ ꯀꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯞꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯔꯤꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯝꯗꯅ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡꯁꯤ ꯄꯥꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯔꯤꯅꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯅꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯅꯥ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ खर साउना इफिंग फिंगना मयुम तमना चंगसिनख्रे अदुगा मपाना तुमलिबा का अदु दोंग लाउना काउथोरई अदुगा निंगाइदना तुमदुना लेरिबा मपा सखेल अदु फमुंग अदुदगी मखुद खुदांग दु पाइदुना सरो सरो मपाल अदोमदा चिंगथोरई सखेलदी खंगदबनिना मचानुपी रिनागी मखजाइदुदा खुपाक्तुना साफु कन्ना थाजिली अदुगा खर साउनारी बेम कईनो नंग नपा इमोन तौरिबसे हा करीनो हाइबने नंग नपा इसे हालगी खलबो रीना मयादु चिक्सिंदुना साउना ममितु फैना येंगदुना खोंजल कलबना हारी करी अइबो नंगी बेम अदुगा नंग सेगी पा हा हा नोक तुम नोक्सनिख्रेदा होय चुमे नंग ना हारिदो हाटकनी अइने इमुंग असिगी मियुसिंग तुमना हाटकनी नखोय कनामता इमोंदा एरपन पिरकनो रीना वही सिंधु हाइतुना हौना अंगाउबी अमगुम नोई भाप तादा मथोंग मरम खंगदा मचागी खजाइदा थारुब सकेलदु हौसिक्त भाप तारे मचानुपी असिगी मथवाइदा चंख्रे हाइबसी अदुना सकेल इमुंग लोमदा प्रप प्रप चंगसिलक्तुना मागी लोइनबी रानी बो नोम नोम दुना हौथोकले रानी अफिंग अफाइ तौना फुक हौगतुना हारि कैदोरगे अदुकन लाउ खोंबिरिबिदुबो ngaudorabro mokoi pabungbo mama ngaubo nati nasano pise lai changene ha sa thoibo kare lai change ba hoine nachanu pigi thawai da lai du changkhreme lau nachanu pigi leminano ai amai ba damai kaurukige asi haiduna sakhel magi cycle adu thoduna hobe amai ba adugi mayum tamna chatkre रानी अमदी रीना मखोई अनीदु युमदुदा लेहोई मचानुपी की फिबम मूर्तिदुदा ममा रानी दी लोइख्रे रानी कपतुना मचागी मकोकतुदा तपना तपना नानथबिदुना हरि इमा की बेमा करीनो नंग तौरिबसिबो इसा की मतौसे अई येंब ngamद्रेने
असी हाइदुना कपली कपली ज्ञान ताद लैरिबी थवाई चंगदुना सानरिबी रीना दु रानी की वाही मवोंग मतौदुदा नोक्तुना खुमलाई अस चथोदा याम पक्सिलक्त्रे स्वाइद कपतोय सरू नमा नपा सिकिबदो लैरमलेंदा ताननबा आ मोंफमदा चलगा कपसो चो आइदि तानिंगतेबा नंगना कपदो आइदि अदुम नोकनिंगेबा उपाय लेते रानी सु कपसब सिनतना सोमदा सखेल अमाइब दामई की युमदा यौरक्लदुना सुमांगदुदा लेप्तुना अमाइब दामईबु खोंजेल हौन कौरई ओजा ओजा माइबा ओजा माइबा थोंसे अमता हांदोकपियो अमाइब दामईदु तारदुना थोंदु हांदोक्तुना थोगलई अदुगा हारि इबुंगो कना करी लेरगेने अहिंग सिदा इबु कौरिबदी ओजा माइबा आई अवांग खुंदगिनी मिंगने सगेल इचानुपीदु लाइतोंगु माली मथंत पंगुक्तु नुई यारगदी ओजा माइबना अमुक्तु येंगबियुबा ओजा माइबदु मंगक्तु नोमी फनी बुंगो अदो आई फी पोचे अमत लौथोखिगे ngaiak ngai biramone ko hoi hoi oja maiba amaiba damai do magi maibagi khulai khei du pai du na puthorok na mangol du tholak le aduga sakhel ga makoi ani punna sakhel gi yum tam na lakminari asum tauna makoi ani du sakhel gi yum adu yaurak le amaiba damai du sakhel gi cycle adu dagi hek kum tharak paga phong phong saba mafam amada makhong nama nelure amaiba damai du mamit ani du khangui usinki yum adugi thokliba thodok aki akhang singdu maiba aduda phauri pumnamak khangle maiba damaina thongal aduda chap leptuna lehobududa sakel matung phat onthoraktuna amaiba damai dhari oja maiba kaidoroge somda lakpiyo amaiba du mamitu tapna pangthorei aduga yum aduda hana miteng thamlai aduga magi pektagi tairel masa ama lokthorktuna lairon tirol khara sonduna tulasibongduda prang prang kale aduga rani da asumna hari nupi macha nakhoi gi imungse awaba tarwa haiba ama leire ising jaisel asengba matang buthoro ngasigidi oja phathabiram lage rani sakhel amaiba aduna haidorkliba wadudha ngai rani kari su hairamdana imung lomda changlutuna saisel amada ising haptuna puthoraktuna amaiba aduda pirakliba ising adu amaiba aduna lauduna thamli aduga tulasibongduda yangkok ama thaduna yangkoktuda potlam khara haptuna laiwa khara sonduna khurumli sakhel amadi rani su yauribani laidu khurumba loidaduna amaiba aduna rina ki makok amadi masa pumbaduda tairel aduna ising aduda luptuna phadrat kanduna hari hayo nupi macha nangna imung asidagi pamli bisikarino hayo ne rina gi thawai da changlibe thawai adu amaiba aduda mamit khana yengduna phi kamduna hari aingodana khoi kanamtana ayetba pirakano karigumba nangsu yauna aigi ithakta yigna khurok tharaklabadi nangsu na thwai logani amaiba nang hausumak angang oningbra kaple mama oibidu masagi ngasigi matau sida amaiba adu kiba tauti magi ngamjaba lairol tirol sonduna phu kamle sakhel rani bu themjin biri rina gi thawai da changlibi thawai adu sauna hugalktuna amaiba adugi makhori charam du da metun hari wari sigi mathangi part ngai minasi